请听。
yang nahohom mahita. Amin. Maredde mahita sia buku ede nomor 257 ayat sada saharu ditolu.
asa margugu hami, jumpa masa hasusan dohot hagugotan. Saise sama dosa nami dohot pangalasan nami di hatam na badiay. Say parbadiay maruhan nami marhite-hite toddim. Jala pamasok kami Tuhan ngaluan sogot. Asa hupuji kami hodisi. Rodi sa liling-nililing na marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Oh
Tato poti madusatat warupan di debata martangi yang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom. Kuhilala hami. Riko doa simi roham di saluhut kami halak pardosa. Alani ido ubahin nahu pasere pami diri nami. Songo biru-biru na lilu. Say unang pabali hami siyan jolom ala ni dosa nami i. Ay dang di halo mohon roham hamat. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahu maasin roham di hami. Marhite-hite panidangiyo dot hagogon nito di porbadia. Asa tarapul situ turuhan nami majoho. Asa patun. Tigor jala daulat kami marpangalaho. Bayan hasangapon di guarmu na badiai. Amen. Tabigima hata baga-baga taringot tu hasesan di dosata. Songonodo hata ni Tuhan Jehovah. Nunga pola hupasisi aka pangalasim songonobun. Jala songon obun na manorop akka dosam. Say mulak mahotuau. Ayaw do si paluaho. Hasangapom ma di debata na di gijang. Amen. Tabigima hatani debata diturpu ni hari Minggon imana tersurat di Jakobus 2 ayat 5 sahak rodi 10 tolu margati soring mahita majaha dia 10 tolu rap kita majaha
Tangi hop kamuma ale akadong ako na hinaholongan na dipili ni debata akan na pogos di portibion asa mamora na sida marhite-hite haporseaon jala panean harajaon na pinarbagabagana tu akan na holong roha di ibana dan nasida do mangisahi guar na denggani naung di guar ko tuhamu alai molosi ida bohi hamu na mangulah do sa do hamu disi gabe diuhumi patiki hamu songo pangalaosi ay ibana maddok unang maho mga lakup laos ibana maddok unang maho mamuno asa molo mga lakup ho alay mamuno do tong doho pangalaosi di patit rapita ay uhum naso marasini roha ma tu naso mangulahon asini roha manang asini roha maralohon uhum i masahakna martua ma akan natumangihon hatani debata jala na peosa amin tai songon nani hati dakko ni dongata saha porseao di sagdo portibion rak mahita maddok au porsea di debata Jehovah hidup ama pargugu na suhatu dosan na tumo palangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabe siaton di porbadia adorang so habubuhan ido tuhata na tumaw na bernit di pahuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang na tua tubanutodo dung nitanom na mula mangolu di ari patuluhon na manait tu surgo lahu hundul tu siamun di debata Jehovah amanai pargugu na suhatu dosani
Di sima ibana pay mamulaksogot tutanoon, mahumumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditondi porbadia, jala adong sada kuria na badia, kuria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot dia sesan di dosa, dohot dihatai na maddok, mula mangodu sogot daging ni halak ng mate, dohot ihangoluan na sarasuda. Amin. Huriani tuhata, tata kasima titing namasa di huriata samingguan. Minggu tanggal 5 September 2020 sada. Parjolo, goar ni minggu. Goar ni minggu ta sadarion, minggu 10 opat dung trinitatis. 2. Topik minggu. Pirma tondim unang hota hutan. Tolu, padidio nama dia. Di hari Minggu tanggal 3 Oktober 2020 sada, disakapi huriata patupahon padidia nabadia, alani pinangido matu hita amanginang, tunanaing mamboan ianakon, mandohoti acara padidihoni, asa terdaftarhon matu sekretariat gereja, manang melalui situa rayon, asa boy diatur huriata teknis pelaksanaan di masa pandemi jalan membuat buku ruas opat naik marbagas titik paduan naik ajak pasu-pasu parbagason ma ya luar Kriston sinaga keskon anani amata janau sinaga inatai romonda buru samosi ruas di gereja HKBP Cengkareng, Resort Cengkareng, Rayon Ono, Dohotana, Windy Ria Sagala, SPD, Boruni Amata, Judiman Sagala, Inatai Delila Boru Hutauru, ruas di gereja HKBP Perdagangan Kota, Resort Bandar Maratu. Patupolon bunga di Patupa hari Sabtu tanggal 30 Juli 2020 sada di gereja HKBP Perdagangan Kota. Pabasuh-basuhon hari Sabtu tanggal 10 September 2020 sada di HKBP Kamaraya, Resort Kamaraya. Saya di pasu-pasu Tuhan sama Saka Pasaripeon Nasida. Onom, ucapan syukur bulanan. Sadarion Minggu tanggal 5 September 2020 sada, Papu pelian hamuliateon atau ucapan syukur bulanan dohita tujolo, dung simpul jamita, marhite amplop nang di parade di huriata, tapasahat mai di bagasan lasni roha, songon tanda pardueni haporseota. Pitu, Barita Rayon. Mulai sadarion tanggal 5 September 2020 sada, keluarga Nyonya S. Gultom Boru Silalahi, dohot sada ianako nasida, meron parsaoran Gultom, ruas ni huriata sian Rayon 5, dan ruas ni huriata HKBP Cengkareng, hombar tu pangidoan ni keluarga. Walu koinonia. A. Pendaftaran guru sekolah minggu. Mardomu tutorop ni guru sekolah minggu na hurang dope di HKBP Cengkareng. Pinabotoon ma tuhita saluhutna amanginang. Asa tasosoi ma iana kota na mangarade gabe guru sekolah minggu HKBP Cengkareng. Jala songon syarat naung ditotopun ima aturan peraturan HKBP tahun 2002 dung di amandemen patoluhon.
Sada, ruas jemaat HKBP Cengkareng narade mamelehon dirina mangula di tonga-tonga dana sekolah minggu. 2. Ringgas Marsemon. Tolu, umur minimal 10 tahun. 4. Pendidikan min SMA. B. Pinabotohon ma tuna tua-tuan di dana sekolah minggu asa mendampingi dana sekolah minggu mangihuton ibadah online sekolah minggu setiap hari minggu pukul 7 WIB. Dohot pasahaton tugas online tu guru masing-masing saat pukul 10 WIB. C. Parmingguan di sekolah minggu tetap dope ibadah online atau ibadah sian jabu memakai channel YouTube HKBP Cengkareng. Tasosoima anak kota sekolah minggu mandohoti ibadah online sekolah minggu. Napi natupani huriata jala tapasat ma pelean sekolah minggu tu huria manang tu rekening ni huria. 10. Jadwal ibadah minggu tanggal 12 September 2021. Sada, jam 6.30 WIB, bahasa Batak, Ima, Rayon 4, Rayon 10, Rayon Sada, Rayon Walu. 2. Jam 10 WIB, bahasa Batak, Ima, Rayon Tolu, Rayon Onom, Rayon 10 Sada, Rayon Pitu. Tolu, jam 10 Pitu WIB, bahasa Indonesia. Ima Rayon 2, Rayon 5, Rayon Sia, Rayon 10 2. Sapuluh Sada, soso daftar ulang tu ia nakoni huria nang marhasohotan. Marhite titing sadarion, pinabotohon ma tu ia nakoni ruas bawah boru nang marhasohotan, molo tetap do harwaso nasida, ikon mendaftar ulang tu huria, sekretaris gereja, asa dapot buku harwason. Songoni matiting namasa di bagasan mingguan mau liate. Maret de mahita uhu papungupelean sada A sada B.
mualan ai iinganan pangulunan ninaga nasay laon tubuarong dohot tolong adong huhu di si dalam balubung dohot dalan nabulun natargoar dalan nabadia dang jadi mamulus siya ni halak naramun jalan nasida napunasa manangise na madalani-dalani gariak kanaoto daktagamon lili dang adong disisinga jalan nasotupa buluson ni binatak panoro manang jupang disi jolma akkana pinalua mardalad disi jadi mulak masugut halak akkana pinalua ni Jehovah jala Mariaia rotusion jala halalas niroha saliling-lilinga di atas ulu nasida dapotan hilas doho las niroha nasida alai ma porus ma anggoarsak dohot hui-hui ima nagabe sahana kurian hinaholongan di bagasan goar nito hatta Yesus Kristus na manurirangi do panurirang jesayaon di kondisi ni bangso ni debata baik sesudut politik mat segudang nama ben nasida mabiar manang rasa kekhawatiran antara lain kekuasaan yakka kerajaan-kerajaan yang ada di sekitar mereka kerajaan Asyur yang cukup berjaya yang menjadi ancaman untuk keberadaan dari bangsa Yehuda songonido nang na menyangkut masalah sosial ekonomi memang hati hai berjaya do ekonomi ini kerajaan Yehuda kerajaan bagian selatan di tengah keberjayaannya menciptakan para kapitalis alai di sisi na asing lam torok do halak nagabi marpugus nagabi lam menderita kondisi songonima na terjadi di tiki panurirang jesayaon bahkan sesudut parugamon gudang dotong pergeseran yang terjadi dang bepulin na sida manobba debata sasadasa alai nung ngamarlaok dohot akka haporsiaw na asing na dipengaruhi sian akka bangso na humaliang nasida kondisi ini menciptakan beragam kekhawatiran rasa takut tawar hati oleh ancaman ini mereka merasa bagaimana mereka menghadapi masa depan buama perdalanan ningulu nasida bohama molo gabiro Asyur menaklukkan nasida laudo nasida majalu hagugun di Mesir hape negara Mesir pe nung hancur hati hai sehingga tinggal sebuah negara superpower Asyur yang menjadi ancaman untuk mereka macai gudang mabain nasida madabutu ragam ni hatahuton alani ido bahasa manurirangi panurirang jesaya songon nanido nadiaya opak nakingan dok kamu matuak kaparro hanatahuton pirma todimuna unang hamu mabiar lasida songot topik minggu dihita kuatkanlah hatimu jangan takut mabiar takut holsoan khawatir adalah salah satu sifat manusia najujud masa di hampir sudi partikian dan setiap pribadi pasti pernah mengalaminya namun hal ini molo sudut kemanusiaan hal wajar do molo ya hidama biar bahkan justru tidak wajar kalau ada orang yang tidak takut ya do raho suara tua hita tikyak kanak salpote ali suaranya ke politikus don rupani
Buasa ka bangsa nasing hatuk majuin na. Ala dok si habiaran na. Mabir do halaki dohot pengaruh ekonomi ni dohot politik ni bangsa na humaliang na. Alang go hit Indonesia mol maju ala niahin na ala nasodok tahabiari inna. Debatape dak tahabiari ninna rupani. Lapasan na tidak wajar kalau ada kehidupan yang tidak pernah takut, rasa khawatir. Namun manusia jangan tinggal tetap di dalam kekhawatirannya. Harus keluar dari ketakutan yang melanda kehidupannya. Di kondisi tanwaing tadupido pergumulan nama ceburat. Menghadapi Covid, manang pandemi Covid 10 siaon. Dakola ni dung merebak, muncul manusia informasi, oh ada varian baru yang lebih cepat lagi, lebih mematikan nina. Lemah kita mebiar, semakin takut. Jalan mebiar bahita muse pasti pengaruh keadaan ini. Moru makapar sauran na sebelumnya tung macai tabudu cipika cipiki masih jalangan makatahatai bercanda-canda moru donuangi buru gabe ka kwatira buhado hami tujulu tutu na suwe marsaro beiba dohok tulang ni bebi besipata dang bui bejonok mulo pajupang iba dohok tulang ni besipata ni haul do tulang ni be nuaing dang be dang barani be makaul atik tungiba mabuan terpapar tulang ni bayan non. Ekonomi kita juga terganggu. Gudang wakana siga ka buniagatta. Karejutta. Dohok ragam nasing. Boido menimbulkan manak patubu ka rohadia rod dihita. Memasuki partikian tujulu. Bohama hita itu. Apakah ada masa depan na pasti. Kapar sekolahannya anak kota tapi terganggu. Mencari pekerjaan semakin susah. Justru yang terjadi adalah PHK yang semakin banyak. Buhanama kehidupan tujulu, buhanama generasi nami, buhaya anak nami. Ini juga beragam kekhawatiran na tadu pinang di kondisi taktiknya. Nah ini macai afdol do sa sitonga turpuk jamitaon di tonga-tonga ni pardalan ni bangsota manang perdalanan ni ngulutta di partikiat dan waing alani naing di pahot di patugu hatani di batahita songon nasi nurirakon ni panurirang jesaya di son firma tod di muna unak kamu mebiar idama debatamuna ro martubul hondoho mamalocon rodo ibana tongon paluahon kamu. Sesuatu yang pasti Tuhan mau mengatakan untuk kehidupan kita. Naneng dohononna parjulu waduh kita di dalam pribadi kita masing-masing di dalam membangun sebuah kehidupan ataupun membangun mental kita menghadapi partikiat tanah macai dukun nuai ngate. Parjulu tidak maju donan hidup ni Yesus di Matius bidu onom ayat 20 itu didok songonon ise hamu marhuaso pagadahon ariarina nanggosa asta gajangna anggo tuksian pakol sohonon ni rohana. Saya terjemahkan bebas, siapakah yang dapat memperpanjang umurnya satu hasta pun dengan dirundung oleh kekhawatiran. Yesus mandoki molutering doho di kekhawatiranmu, molutering doho di holso ni roham ingok ma dangadong nabui benommu, tangadong nabui benommu. Tapi kalau kau mau keluar dari kekhawatiranmu, sian holsoni roham, ide benda ni dok, isi halak nabui pagajang umurna, sahasta petako, sahasta nasaudui, maka dibilang ini tulang hasta, gitu ya. Berarti satu langkah
Satu langkah itu berarti 1 detik. 1 detik pun tidak dapat memperpanjang umur kita kalau kita tetap tinggal di dalam kekhawatiran kita di tongani holso-holsota. Alaikon naing melua duhita sianininna. Lapatanna membangun pengharapan kita. Ikum mengulu hita di bagasa pakirimon. Siadora hupasaha tong tutong atong atate. Sada pemikiran yang kena bisu ninai bana. Kehidupan ini ibarat sebuah perjalanan cukup panjang. Ketika kita berjalan, ingatlah, ketika kita kehilangan kekuatan kita atau kekuatan seseorang, dia akan tetap berjalan walaupun dia melambat. Lemlebet di mana nama deleni ala ngeluja. Yang kedua, di tengah dia tetap berjalan. Seandainya kau ambil modal hidupnya, mungkin termasuk modal usaha, gitu ya. Ingatlah, dia akan tetap berjalan walaupun mungkin merangkak, martugarang, tertatih-tatih, terkadang jatuh dan berdiri. Namun ketika pengharapannya hilang, maka dia akan berhenti sama sekali. Ilapatanna gudang-gudang membebani kita, banyak masalah yang harus kita hadapi. Mungkin memperlambat kehidupan kita, membuat kita terkadang tertatih-tatih atau merangkak dalam kehidupan. Tapi jangan pernah hilang pengharapanmu. Ida songonan didok ni Tuhan Yesus nakikisi mahamu pagada umurra, pagajang umurra nang kosasta, anggo manguli bana di holso, ngamadewi bana tuke putus asaan, ngamadate, ngamadili, dangadong be pakirimon na. Setiap orang songon nani gobar honi panurirang jesayon, tohoro gudang do natadu piak kapergumulat tikyon. Borak do pergumulani, borak do. Alai naik totok kita mengulu di bagasa pakirimon asamar gugu hita. Mulota jaha di puda ni Raja Salomo. Didok di puda 17 ayat 22. Rohana hilas manupak hahisaron alayang gotod dinagodok pamalas huli-huli ninna. Terjemahkan bebas bahasa Indonesia. Hati yang gembira adalah obat. Tetapi mereka yang tetap tinggal di dalam kekhawatirannya akan mengiringkan tulang-tulangnya. Artinya menghilangkan kehidupan. Menghidupi pandemi ope sedi suara hodo tu hitan waikan. Oh jangan khawatir, jangan stres. Jangan stres. Si ini dora berengotak. Mungkin inspirasinya itu juga mungkin dari Alkitab ini. Ya. Hati yang gembira adalah obat ninna. Lapatan ekonomi semangat. Harus ada semangat. Walaupun kita mungkin dilanda oleh penyakit atau oleh apapun, ekonomi semangat hidup. Ekonomi semangat hidup. Tanpa semangat hidup, memang lem turut do imunitas tas orang nedok nih. Imunitas kita semakin down, semakin down. Hidup berai idok konaka medis pe dunia medis ya teh. Mula dong jol mamar sahid. Ya ada dongan masongoni rupani. Ay ngasih dokter apa? Dangrongin na sahid tu inna. Alai songonom mani pakilalahan inna. Pada dasarnya apa yang terjadi terlalu banyak hal yang dia khawatirkan. Itu datang dari pikirannya. Mabubani roha doh pikiranna. Itu mabani bana akhirnya imunitasnya down. Lapatan atau hodo nanti. Itu nguluni halak na porsea. Tang madabu itu benda di suarahon. Nak topik mingguna firma todim unang kotakutan, jangan ragu. Jangan ragu. Karena apa? Songonan idok ni panuri rangod do nakingan. Ida made batamuna doro mertubul hodoh mamalasorodo ibana tongopelua hokamu ninna. Alani Tuhan mau membawa transformasi perubahan yang mungkin terjadi
di luar nih akan pinikiran nih hita hajol maun. Lapatan dana bui do dia tak bertindak di luar dari apa yang kita pikirkan, apa yang kita rencanakan, apa yang kita tahu. Manang marhiti natahilala macai gugudu hita. Tapi Tuhan mau membangun atau mengarahkan kita. Tuhan mampu melakukan revolusi sosial, revolusi moral tu kehidupan di jolma. Nah kita kas dia lima dok onom, buhan nama disi matani halak nama pitung. Marbinigi bahenon na pinggol nyak kanarengel, marhajing jang disi halak na papang. Jala maria iya dila ni halak na ngungu. Kalau dari sudut lahiriah manusia, halak na ngungu gabe makatai sepertinya tidak, sangat sulit. Mereka yang tidak mendengar jadi mendengar. Mereka yang lumpuh jadi melompat-lompat. Dan mereka yang tidak melihat jadi melihat. Nang akal medis penwaing tung moldo mengerubahi. Tung moldo paturehoni. Apalagi kondisi yang dibawa lahir contohnya. Tung moldo. Namun hal-hal yang tidak mungkin di dalam pikiran manusia. Nah subui patupon ni jolma. Marhiti sianak kaparbinoto anna dohuk guguna. Namun Tuhan mampu merubah itu. Tuhan mampu melakukan itu. Jalari batabe mampu do memulihkan kehidupan tak. Omalta istilahkan revolusi ekonomi. Tuhan juga mampu memperbaiki. Nak kita kas do diro diaya onom parpudine ay marbuhal-buhal maaka aik di halongonan jala sungai diadaran tano hasak situ gabe tao jala tano bakal-bakal gabe permualan aik. Artinya yang daerah gurun pasir yang di timur tengah sana, daerah-daerah kering, akhirnya di sana ada air. Tanah-tanah yang gersang akhirnya menjadi tanah-tanah yang subur. Lapatan na mangulu manasida boy manasida membangun kehidupan yang sebelumnya mereka lihat bahwa begitu gersangnya hidup itu, begitu keringnya kehidupan ini. Sesongon nasorong bebui patupahon. Nakuboto gudang gurahita nok kialau sia ni, tabereng gurun pasiri. Saya sesongon nasorong go kehidupan. Memang tangarong sol mabiringon. Elas buhado halakom bangulu ison narohado. Terkadang penuh dengan pertanyaan, sangat jauh beda dengan kita daerah tropis ini. Di mana-mana ada tumbuhan, di mana ada tanaman. Hola tasapaton hauni singkong mersugut tu tertatapui sayur di sini. Tapi mulu dihalakan. Hola menus sedehau ikut dibayar do pipa air dalam setiap jam tertentu dia menyiramkan air di situ. Sudah diatur gitu. Saya ketepatan pernah lihat itu bagaimana dilakukan hal Yahudi nuaing ngate. Asa gabi sugar. Begek akka tanaman di situ. Hapi gurun pasir do. Hapi hubereng ma adok pipa. Husukut do. Turgeti do pani. Buade, oh itu menyiram pada jam-jam tertentu nanti akan bahulam menus cedehew iko beno pipana, iko beno dia. Sangat besar biayanya. Dan jangan coba-coba songona dihiton, kalau diberi kamu begak hau ni halak menang bunga ni halak cucunan atau ditapuk kamu binut jose ada. Langsung turigari do kamu, ipa masuk ke penjara. Tak songo dihitau ni sembarangan mengambil entah bunga orang, bunga mawarnya lagi mekar, begak nipu angin atau ditapukkan kan biasa di. Mulu dihita, boido maklumani ay bahasa buat temu dia begak kuberengin nak selesai persoalan. Muli sadak selesai persoalan. Idia gari perhadupun penjara, kau merusak alam. Alanya hak Emmanuel dang murah-murah. Artinya bentuk kehidupan di situ sangat susah. Namun seperti ini katakan oleh firman Tuhan di sini, tanah-tanah gersang itu bisa berubah. Memang nuaing di petuduh Tuhan itu sasitongo dang naporo ahidara dang jamita politikon. Setunggabi diri puhamu kita poro ini dan itu gak.
Melunuang binereng bado na sida itu mengolah tanah gersang itu menjadi sesuatu yang subur. So narok koninga gudak kita rasini. Saya juga sudah saksikan dengan mata kepala sendiri. Di gurun pasir tubuh pisang, sarupa belgane sudah pisangnya. Berbaris. Dari antara bebatuan tubuh bunga mawar nebegek. Ide benar dong mawar saron ya, mawar saron itu. Bunganya besar-besar, segala warna ada. Neng rodo bedongan, itu pinu juga bibi Indonesia, saya tak kepo, setuk subuh humulak di Indonesia, alani. Koran alani mebet tebut, ngadeng masuk na pinonggol hojo asasinuan non izulu jauh nami morado tubuhan narohana, ade. Doh takkan asing. Bagaimana memang memproduksi, bagaimana memang untuk beternak juga doh raba-raba, rumput disiram, betul-betul ditanami dengan rapi dan baik gitu. Hebat metitu halakon narohakwa. Redisi marasona dok nakingan. Bagaimana Tuhan bisa merubah hal-hal yang tidak dapat dipikirkan oleh manusia, oleh penglihatan kita. Sepertinya tidak mungkin, tetapi mungkin Tuhan mau lakukan. Jelalos di sidora sonani dokna. Mungkin di kehidupan non buisi patah jepak kita. Nani dokna misi impossible, tetapi menjadi misi yang possible. Hal-hal ulaun sebuah perencanaan yang tidak mungkin kita rasa, tetapi bagi Tuhan itu mungkin dapat merubah itu semua. Ima patuguhon pahoton nang haporsiot tapi nang mengedupi nang partikiat dan waeng tung adok duk pe tak adupi. Ale las ihut tusi nang dohononi hatan itu hatta donang marhiti turpukon. Nasinuri rakon nanang tutonga-tonga ni bangsona na julu. Bahwa Tuhan juga menginginkan adanya revolusi iman. Ada revolusi iman, perubahan spiritualitas ninguluni jolma. Mulai sini sebelumnya gudang dotong nama nipil siat debata, tapi mereka harus menjadi orang-orang yang taat. Idu nakim mulo didok dia ulei. Ado kuhu di sidala belubung doh dalan na bulun. Natar guar dalan nabadia. Dan jadi memulus yani halak naramun jalan sida na punasa manangise na madelani gariakan asok naoto dak tagamullilu ninna lapatanna jalan kehidupan yang Tuhan mau gariskan adalah disebut dengan diturpukon nakingan dalan nabadia, jalan Tuhan. Manusia hidup di jalan Tuhan, jalan kebenaran. Dang manibil be colma siani. Dang lau be bana meyakini nang akka bentuk haporsion nasing. Kita pe ditugu dipaingot asa mardalek kita naking di dalam nabadia na dimaksud ton na dison. Jalan yang kudus, jalan Tuhan, jalan kebenaran di dalam Kristus Yesus. Jala ido dalani ido bina ido Jesus audo dalani do tasitongan do tanguluan dang adong nasaha tuamei iya somarhiti sianao hanya di dalam Kristus Yesus itulah jalan kebenaran ido haluaon nang diaka na persea amin martang yang mahita muliati madiho Tuhan muliati madihatam napaingotok kami lumubi na patuguhon haporsiaon nami asa unang Tuhan tutu mabir kami madelani pardalanan ningudu nami unak tadi kami di holso ni rohanami ale songon nanido ni hatam tuhat tutu pirma todim unang tahutan mengadubi paranguluanon takas do di botohua di Tuhan totong dopi kami mengadupi hamaolon pakorhoni pandemi COVID-19 sion torop dosia kami Tuhan nong mengadupi idi akan oksal ditikin oksal tu torop donang ruas ni huriam Tuhan naikon borhat manadiko kami di hasianganon alani i nangak kasih solhok nami pe nama bui mabek kami marsak na bui mabek kami lemmabiar Tuhan mengadupi parangulu ni ale Tuhan di paposodo rohanami marhiti hatam di bagasat tikion
asa totong di bagasa pakirimok kami, asa totok ku pangasahok kami ho ali Tuhan di batana tuk paluahok kami si sudi akan namasa di ngulu namion, di nama ngarsahi kami, di nama dukduki kami, dohon amma baik kami mebir Tuhan di ngului, ali patugu ma kapor siaon nang dohot pakirimon nami Tuhan, asa mardelak kami Tuhan tutu di dalam na pinaradim di ngulu niaka na porsia di homar hitisia ni Tuhan margugu mahami taruli hami nang diragam niaka pasu-pasum sipata sepesahatom mu di hami sok-sok ni dua di Tuhan roro hami nak pasahaton resakap na ulinadinggan ni anak kon nami di nanaing marhasohotan ima Januar Kristen Sinaga songoni dohot orwana windiria buru sagala nang dipatupa di hari Sabtu 10 September nanengro di Huriam Hagabipi Kamal Raya. Homana patulus con saluhuti Tuhan pasada manasida jala ihoti marhite holong ni roham. Rodo hami nang pasahaton tujulum ali Tuhan yanakon nami na ditongani parsahiton dirawat di rumah sakit Heremina Imam Moses Aledro Harahap yanakon ni keluarga Ci Harahap inanami buru silitonga ape hotangamu Tuhan margugui huni yanakon nami pasu-pasu sudi ka ubat doh tak tindakan nabinani dokter ale lumubi nang dinatoras na Tuhan lehon pos niroha lehon nang dinasida pia di Tuhan habengeton pature-turehon yanakon nami na membutuhkan perawatan pos rohanami Tuhan dia ka ari marsugut tuhipasna yanak konami sok songoni mali Tuhan nang dipardalian ni huria madok muliate duhami molulu nung alam gumanggang ali Tuhan nabui patupaon nami karagam ni ulaon di tonga-tonga ni huriem marsangap ma guarmu marhiti sian saluhu na Tuhan saha di homa puji-pujian nami Kala mangasahon guarni anakmu Kristus Yesus Tuhan nami martangiang hami dua dopamu. Amin. Marit di mahita sian bukit di nomor 767 lasuhukma tapasahat pilihan ucapan syukur bulanan.
batama nami na di banua gijang kodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dingkan dohok nasa ulibasa na mau diutus. Upasahat tami masyan na nilhomi tuhami pilihan nami tuho sejalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asahu parhasyak kami pilihan o patibluho karazamu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalapu tadahami gudang ni silihol-lehomi tuhami. Asalam girigir hami madok muliati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sai pinarbadia magwarmu, sai Roma harazaumu, sai sau malomo ni roham di benua tongosong ne di benua gijang. Lehom matuhami sadario kanguduan siapari, sesama dosa nami songo panesanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami to gihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakot Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasarhon madamena tutodim. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Horas. Salam sehat.